Биһиги бастакы кылаастарылар чуораанчыгы ааҕабыт. Переменаларга биһиги чуораанчык оонньууларын оонньуубут. Саамай сөбүлээн оонньуур оонньуубут дьыл кэмнэрэ. Мамаларбыт ойуулара чуораанчыкка тахсыбыттара бу баар. А мне нравится читать колокольчики разные рассказы. Оттон мин чуораанчыкка рецептары көрөрбүн сөбүлүүбүн, онтон ийэбин кытта ас астыыбын. Оттон мин уран тарбаҕа сөбүлүүбүн, манныктартан элбэх оҥорук хаһар. Чуораанчыкка наһаа үчүгэй кроссвордтар дойубааллар. Оттон мин краскалыырбын сөбүлүүбүн чуораанчыгы. Биһиги кылааһынан чуораанчык туһунан мультик оҥорбуппут. Биһиги мультикпытыгар чуораанчык доҕорун кытта дьоннорго көмөлөһөр. Онно өрөспүүбүлүкэтээҕи куонкуруска бастаан турабыт. Чуораанчыгы ааҕан биһиги элбэҕи биллибит-көрдүбүт. Чуораанчыктыын доҕордоһон үөрэбит-көтөбүт.